Ini dia guys, hasil benih padi yang kita Tanam semai melalui teknologi mesin teknologi penyemaian. Ini mesinnya. Dan ini hasilnya, ini dari Tanah Lembang ya. Dan menggunakan semacam plastik dapok. Sungguh modern sekali petani kita ini. Ini grup kami SMK Setup Negara. Wow, amazing ya. Seperti rumput luar negeri, seperti rumput bola.